USiyanda Mathebe noneminyaka 837 ubala iminyaka 820 eyimvumi. Ugxotha ikati eziko ngomculo, kodwa uthi akululanga ngoba bekukho ixesha becinge ukuyeka umculo ngenxa yongafumani inkxaso. Ii-artists zalapha ziyaziphandela, yabo. Uba kuyancedisa kuncedwa abantu abaziwayo, aba bangaziwayo abancedakala, yabo. Nditsho lo into efana noba xa uyi-artist ungena abantu bakusapotayo ngasemva akukho lulu uya phambili. Nangona eli phondo leMpuma Koloni likhulu, linendawo ezisemaphandleni ezininzi, kuye kube nzima ukuba iimvumi zigqame. Isitudiyo sijolise ukukhawulela imingeni ejongene neemvumi. Asibambisaneni senze shoba siyakwazi ukuthatha le mobile studio siyise kwezi ndawo siba record abantwana abatalented balapha eMpuma Koloni kwenzela ba bangahambi baye eGauteng. I mean izinto ezininzi sizibonile zisenzeka kwi-artists, abanye ba sufferage depressions sibaluze and singcwabe day in day out. You know, istories zininzi esinozibaliza. Urhulumente wephondo uliqhwabele izandla elephulo. Mayididiyelwe, ilungiswe, ihlale isebenze apha eEastern Cape ukuncedisana nokukhulisa uqoqosho lwe-Eastern Cape. Yinto ke leyo esizama uqinisekisa uba noko njengoba ke esistudiyo sizawuba khona, sizawukwazi ukujikeleza, sizawukhangela nathi phaa edepartmentini indlela ke ngoku esingayisapota ngayo. Kuhlatywe ikhwelo kumashishini abucala ukuba afake isandla ukuze eli phulo lube yimpumelelo. Abongile Yankis, kwiindaba ze-SABC, ndiseDuncan Village.